Ok, nov qab nyob zoo os, nov qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv Has Xeem Thoj, kuv xav nrhiav ib co neeg los nrog kuv muag kuv taub tshuaj yom, yog ib tug tshuaj zoo mob kab phob na. Tsis hais tias yuav mob kab phom kab phob dab tsi los yeej zoo tag nrho na yom. Yog li ntawd kuv thiaj xav tau ib co neeg los ib co tuam thees los nrog kuv muag kuv taub tshuaj ntawm no. Nej txhob txhawj txhob ntshai os, kuv taub tshuaj ntawm no yog ib taub tshuaj uas yeej tsim los raug kev raug cai lawm yom. Yeej muaj ntaub ntawv ntawm nom tswv tso cai peb muag npam tias nws yog ib taub tshuaj uas dawb huv, yog ib taub tshuaj phaj kav kaj toos uas zoo tshaj plaws los lawm na yom. Yeej muaj ntaub ntawv tso cai tib si na. Yog li ntawd thiaj xav txais ib co tuam thees no nrog kuv muag xwb, rau qhov taub tshuaj ntawm no yog ib taub tshuaj tsim tshiab, tsim los tshiab yom, thiab yog ib tug tshuaj uas zoo heev na yom, zoo tshaj plaws na. Ces kuj tshiab no los kuj tsis tshiab lawm thiab, kuj los tau plaub tsib lub hlis ntawm no yom. Xws li cov tshuaj ntawm no ces plaub tsib lub hlis ntawm no ces twb mus tag lawm, cov neeg twb yuav mus siv tas lawm, kaum tawm phav taub lawm na. Yog li ntawd thiaj xav tau ib co neeg los nrog kuv muag na yom. Tsis tas tias koj yuav txawj kov xov tooj thiab tsis txawj los tias tsuav koj muaj lub xov tooj xwb los kuv mam li qhia koj kov xov tooj, kuv mam qhia koj thaij duab, mam li qhia koj txiav video, mam li qhia koj sau content, sau lus, sob lus nyob rau sab saud no yom, hais tias yuav ua li cas li cas na yom. Kuv thov cov neeg uas npam tias kom nws muaj lub siab nyiam tiag tiag thiab los lawm nws ua tiag tiag na yom. Yog tias tau cov npam tias cov neeg twb khawj khawj muag tshuaj lawm los haj yam zoo na yom, cov npam tias cov laus na, nws khawj khawj muag tshuaj ncig zej ncig zos los haj yam zoo na yom. Cov koj txawj mus ncig muag los yeej tau ib yam nkaus na yom, tsis tias koj yuav coj muag hauv online no los koj coj muag sab nraud los yeej tau ib yam na. Yog li ntawd nyob ntawm khuam xav maj ntawm koj na yom. Yog li ntawd txog lub sij hawm uas peb txhua leej txhua tus yuav siv peb lub peev xwm, siv peb txoj kev txawj kev ntse coj los khwv nyiaj kom peb tsis txhob nyob lub neej uas txom txom nyem. Muaj qee leej qee tus mas nws yeej muaj muaj peev xwm, nws muaj muaj nws ib qho thaj xab nab phoo xab vam na yom. Tsis yog hais tias nws tsis kam thau coj los siv xwb na. Yog li ntawd txog lub sij hawm peb txhua leej txhua tus yuav muaj peb txoj kev txawj kev ntse, lawv hais tias phoo xab vam na yom, phoo xab vam ntawd peb tus kheej coj los siv, khwv nyiaj rau peb siv lawm na. Txog lub sij hawm lawm os, tsis yog tias peb txawj yuav coj los khaws cia na. Yog li ntawd phom thiab zoo siab txais tos txhua leej txhua tus yuav nkag los nrog kuv muag kuv taub tshuaj ntawm no, nkag los thaum ntxov ntxov ntawm no. Thaum taub tshuaj nws qhuav los tshiab tshiab no lwm hnub muaj neeg paub coob coob ces koj twb yog ib tug los ntev ntev lawm na yom, ces koj thiaj tau zoo na.